Money kinda short, we can't work it out. Work it out? Hey, you talking about? Wait! Round around the city with the choppers out. If you tuck it, then I pull it to your mama. I'ma air it out. Free Gucci ride to the chicken top. Walk up in the trap, take a pennies out. 20 band cash in the go yard. Crib with more TVs than Walmart. I was just joking finesse. God had to teach me a lesson. Rich nigga, you a peasant. I was broke now. Reggaetón, afro-trap, y trap, y dembow. Reggaetón, trap, el dembow, Trap, un poco de música clásica para que el oído se abra y se expanda. Trap, dembow a lo mejor, pero muy pocas veces. Anuel, reggaetón. Pues trap y rap y dembow. Porros, sexo y alcohol. El track. ¿Qué es eso? El trap lo diríamos con esa piba me conformo. El rap de barrio, ¿no? Sin tener que ser... Que sin tener que hacer muchos esfuerzos ni tener muchos medios, al final salen conciertos, se llenan salas y se ha normalizado un poco el ir un poco de tirado. En España el trap se lo toman de una manera que no es. El trap la gente se cree que es delincuencia, droga, armas, Porros, sexo y alcohol. la calle, pero no tiene nada que ver. Hablando de los sabes del barrio, ¿sabes? Hablas del barrio y Del día a día. hablas del día a día. A mí me suda la polla, puta. No me gustaría si no fuera una puta. Me gusta que mi puta sea una puta. No, si a las pibas les encanta mover el culo. Sí, mucho más. Puta, estoy aquí. Pero que estamos... No. A ver, me vas a comparar el trap con el reggaetón que las ponía 4 de Claro, la verdad, El trap la no verdad. tiene nada que ver con eso. Yo soy un fin for weed. Tengo putas en cada país. Yo soy un pin de cora. Por eso tengo hoes en cada zona. Son machistas porque dice las mujeres Como los putas, no sé qué, gitanos. no sé cuánto. Yo no lo veo normal que sea una canción tan machista y que la estemos bailando. Mujeres tienen que fregar, tienen que limpiar, pero no somos machistas. I don't give a